Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳр эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев НАСӑн 26-28-мӗшӗсенче Крым Республикинче ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерет. Паян икӗ республика хушшинче килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ алӑ пусаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Крым правительствин ертӳҫипе тӗл пулать. Ҫавӑн пекех ҫак кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарпа Феодосий пӗр тӑван хуласем пулса тӑни тата Патӑрьелпе Бахчисарай районӗсем туслӑ ҫыхӑну йӗркелесси ҫинчен калакан килӗшӳсем алӑ пусма палӑртнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Симферопольти предприятисене ҫитсе курать, Крым чӑвашӗсемпе тӗл пулать. Ӗнер вара Мускаври Турци посольствинче Чӑваш Ен презентацийӗ иртрӗ. Республикӑпа Турци тахҫанах пӗр-пӗринпе хутшӑнусем йӗркелеме пуҫланӑ. Ӗҫлӗ делегаци те Чӑваш Енре темиҫе хутчен те пулнӑ. Предпринимательсемпе вӗсене саккас паракансем килсе ҫитиччен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Турци элчипе тӗл пулчӗ. Умит Ярдым вӗсен ҫӗршывӗ халӗ шанчӑклӑ партнерсем шыранине пӗлтерчӗ. Нумаях пулмасть элчелӗхре Хусан делегацийӗ пулнӑ. Шупашкартан та акӑ предпринимательсем ҫеҫ мар, артистсем те килнӗ. Кунта чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫне те тутанса пӑхма май пулчӗ. Михаил Игнатьев пӗлтӗр ҫеҫ Чӑваш Енпе Турци хушшинчи суту-илӳ 4 миллион ҫурӑпа танлашнине каларӗ. Ҫитес вӑхӑтрах вӑл палӑрмаллах ӳсме тивӗҫ. Калӑпӑр, халӗ Чӑваш Ен Турцири теплицӑсенче пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтермелли мелсемпе кӑсӑкланать. Чӑваш Ен вара пир станӗсем, автофургонсем, электротехника сӗнет. Тӗлпулӑва тӑхӑр предприяти ертӳҫи килнӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре ют ҫӗршыв инвесторӗсем темиҫе проект пуҫарнине палӑртрӗ. Республика икӗ еншӗн те тупӑшлӑ утӑмсене яланах ырлать. Ҫыхӑнусем ытти тытӑмра та пулӗҫ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале Турци артисчӗсем кашни ҫулах килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех студентсен те стажировка ирттерме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать тенӗ ватӑсем. Ҫӗр ӗҫченӗсем халӗ хӗрсе кайса акана хатӗрленеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Канмаш хуҫалӑхра та ҫураки умӗн пысӑк ӗҫсем тума палӑртнӑ. Ҫӗр пиҫсе ҫитсен хресчен акана тухать. Анчах хатӗрленӳ ӗҫӗсем кӗркуннех пуҫланаҫҫӗ. Канмаш хуҫалӑхра та хӗрӳ ӗҫ пырать. Пӗрисем вӑрлӑха кондицие ҫитермешкӗн хыпӑнса ӗҫлеҫҫӗ, теприсем пысӑк хастарлӑхпа акана тухма техникӑна йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫитес кунсенче ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем, элитлӑ вӑрлӑх, минераллӑ удобренисем кӳрсе килмелле. Кунта паянхи кун пирӗн 450 тонна тӗш тырӑ выртать ӗнтӗ. Вӑл шутра 75% вӑрлӑх кунта кондицинпе килӗшӳллӗ, мӗнле каламалла, пахалӑх ҫинчен килӗшӳ лайӑх ӗнтӗ вӗсем. Но ну унсӑр пуҫсӑр мӗнле каламалла, илсе килеҫҫӗ элитлӑ вӑрлӑхсем, вӑл пулать 244 тонна. Куна пӗр Ҫӗрпӳри сӑнав институтӗнчен килӗшӳпе килӗштерсе укҫа тӳлесе, укҫине тӳлесе хунӑ. Вот ҫитес вӑхӑтра кӑна илсе килеҫҫӗ. Вӑл пулать 240 тонна. Вот. Но мӗнле каламалла, хуҫалӑх ытларах ӗҫлесшӗн ҫак элитлӑ вӑрлӑхсемпеле, первый пӗрремӗш репродуктлӑ вӑрлӑхсемпеле, потому что вӗсен тухӑҫлӑхӗ пысӑк. Агрофирма районта выртакан пушӑ хирсене тара тытса ӗҫлет. Кӑҫал хуҫалӑх 1800 гектар тыр-пул, 60 гектар ҫӗрулми лартса хӑварма палӑртать. Ҫанталӑк чӑрмантармасан акана лайӑх хатӗрленнӗ хуҫалӑх уй-хир ӗҫӗсене вӑраха ямасӑр вӗҫлесшӗн. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен ҫул ҫӳрев хакӗ ӳсӗ. Ҫакна уйрӑмах маршруткӑпа ҫӳрекенсем туйса илӗҫ. Автобус хакӗ вара улшӑнмӗ. Ҫӗнӗ тарифсене Министрсен Кабинечӗ ҫирӗплетрӗ. Республикӑри конкурентлӑ политикӑпа патшалӑх служби пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра пассажирсене турттаракан транспортсем тӑкаклӑ ӗҫлеҫҫӗ. Билет хакӗсем икӗ ҫула яхӑн улшӑнман. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх троллейбусри тӳлев 15 тенкӗ пулӗ. Автобус билечӗн хакӗ улшӑнмӗ. Хальхи пекех 16 тенкӗ юлӗ. Маршрутпа ҫӳрекен микроавтобуссенче 20, Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитме 23 тенкӗ кӑларса хумалла пулӗ. Ҫӗнӗ тарифсен йышӑнни инфляцин картине кӗрӗ. Енчен те пассажир пӗрлӗхлӗ транспорт карттипе усӑ курать пулсан, билет хакӗ пӗр тенкӗ йӳнӗрех пулӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫуракине хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Сергей Павлов министр каланӑ тӑрӑх, республикӑра 500 000 гектар ҫинче ака ӗҫӗсем туса ирттерме палӑртнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 6 000 гектар нумайрах. Вӑрлӑхпа йывӑрлӑхсем ҫук. 49 000 тонна яхӑн хатӗрлесе хунӑ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви техника, минераллӑ удобрени, ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем, ҫуракине валли вӑрлӑх туянас енӗпе тӗрлӗ мерӑсем йышӑннӑ. Калӑпӑр, кӗркунне хаксем хӑпариччен туянса хунӑ. Унсӑр пуҫне выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме, элитлӑ вӑрлӑх туса илме республика бюджетӗнче 110 миллион тенкӗ субсиди пӑхса хӑварнӑ. Тӗнчери Moody's рейтинг агентстви Раҫҫейри хуласемпе регионсен рейтингне чакарнӑ. Вӑл шута Мускав, Санкт-Петербург, Волгоград, Ханты-Мансийск автономи округӗ, Тутарстан, Самар облаҫӗ, Пушкӑртстан пурӗ 15 регионпа хула кӗнӗ. Ку сӑлтав патшалӑх облигацийӗсем чакнипе ҫыхӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах Мускав облаҫӗпе Чӑваш Ен, Омск хулипе облаҫӗн рейтингӗсем улшӑнман. Кредит рейтингӗ тӑрӑх компанисен, патшалӑхсен, регионти влаҫ тытӑмӗн ӗҫ-хӗлне хаклаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсем ҫине илнӗ яваплӑха пурнӑҫланине, тӑкаксене саплаштарма пултарнине палӑртаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ку ҫӗршыв экономикин пӗтӗмӗшле аталанӑвне кӑтартмасть. Чӑваш Енри пулас инженерсемпе конструкторсем ҫак профессисене шкул саккинченех алла илме пултараҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла Шупашкарта ҫамрӑксен инновациллӗ пултарулӑхӗн центрӗ ӗҫлесе кайрӗ. Ҫак тапхӑрта мӗнле ҫитӗнӳсем тунӑ? Кун пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Александр Быков Чӑваш патшалӑх университечӗн машиностроительнӑй факультетӑн пиллӗкмӗш курсӗнче вӗренет. Пӗлтӗр ҫамрӑксен инновациллӗ пултарулӑхӗн центрӗнче юлташӗсемпе пӗрле Раҫҫейри пӗрремӗш ҫар карапӗн кӳлепин макетне тунӑ вӑл. Чертежсем 600 страница йышӑннӑ. Полтава карапӑн макетне Питӗрте вырнаҫтарнӑ. Ҫамрӑксем центр лабораторийӗсенче компьютер программисемпе кирек мӗнле 3D-тӗслӗх те тума пултараҫҫӗ. Кӳршӗ пӳлӗмрех вара компьютерти схемӑсем тӑрӑх макетсене ӑсталама пулать. Лаборатори пурне те йышӑнать, шкул ачисене те, студентсене те. Ҫамрӑксем 21-мӗш ӗмӗр роботсен ӗмӗрӗ пулать теҫҫӗ. Часах вӗсем заводсенчи рабочисене те улӑштарӗҫ-мӗн. Анчах ҫакӑ ҫынсем пачах ӗҫсӗр юлнине пӗлтермест. Роботсене шутласа тупакансем тата вӗсене ӗҫлеттерекенсем шӑпах ҫынсем-ҫке. Ӑс-тӑн аталанӑвӗпе ҫуралнӑ схемӑсӑр робот тимӗр купи ҫеҫ. Малтанлӑха ачасемшӗн лабораторири ӗҫ вӑйӑ вырӑнне ҫеҫ. Вӗсем ансат роботсем тӑваҫҫӗ, кайран вара инновациллӗ предприятисенчи евӗр оборудовани ҫинче ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫапла майпа пиллӗкмӗш курс пӗтернӗ тӗле ӗҫе пикенме хатӗр специалистсем пулса тӑраҫҫӗ. Ҫулталӑк хушшинче кунта регионсем хушшинчи конференци иртнӗ. Шкул ачисем хушшинче робототехника тӑвассипе олимпиадӑсем йӗркеленӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара пӗтӗм тӗнчери олимпиадӑн регионти тапхӑрӗ пулӗ. Чӑваш Енре чи тирпейлӗ хулапа ял тӑрӑхӗсене палӑртӗҫ. Строительство министерстви йӗркеленӗ конкурса республикӑри муниципалитетӑн 13 районӗпе пӗр хула тӑрӑхӗ хутшӑннӑ. Комиссие ҫирӗп материал сӗннӗ. Чи лайӑххисене суйласа илме ҫӑмӑл пулман. Конкурс суммисене тесе ҫирӗплетмешкӗн пулать. Унчченхине районсемпе хуласем пӗтӗмпе те 13 ӗҫ тӑратнӑ пулнӑ. Халь акӑ ҫиччӗ ытларах. Строительство министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫласа пыракан Сергей Безруков палӑртнӑ тӑрӑх, апла пулсан хӑйсем пурӑнакан вырӑн тирпейлӗхӗшӗн тата унӑн илӗртӳлӗхӗшӗн тӑрӑшакансен йышӗ те ӳсет. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене хавхалантармашкӑн Чӑваш Ен бюджетӗнчен кӑҫал 1 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Чун хӗпӗртет. Мӗн чухлӗ хитре тума пултаратпӑр. А хӑш-пӗр чухне вара хитрене ҫакна кӑтартма пултараймастпӑр. Это. А питӗ те кӑтартас килет. Мӗнле тунӑ хитрелӗхе ытти ялсене те, хуласене те сарас килет. Конкурса вӑл е ку хулапа ял тӑрӑхӗнчи халӑх йышне кура пӗтӗмлетнӗ. Ҫапла майпа ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗнисен шутӗнче Вӑрнар хула, Кӳкеҫ, Элӗк, Ҫӗньял-Покровски ял тӑрӑхӗсем. Вӗсем ӑна чӑннипех тивӗҫлӗ вара. Ҫак конкурс пулӑшать вӑл ӑмӑрту урамсене таса тытма. Ҫӗнӗлле клумбӑсем тӑваҫҫӗ, парксем тӑваҫҫӗ. Пӗвесене тасатса пыраҫҫӗ. Прямо пӑхса тухнӑ ҫӳрен чухне чун ҫӗкленсе пырать, хӗпӗртесе ҫӳретнӗ ҫак конкурса пӑхсан те. Тӳресем палӑртнӑ тӑрӑх ҫӗнтерӳҫӗсем тивӗҫнӗ 1 миллион тенке тӑван ял-хула тӑрӑхне малалла аталантарма ярӗҫ. Ҫитес ҫул вара тирпейлӗх конкурсне хутшӑнакансен йышӗ татах ӳсессе шанаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Республика. Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пирус туртассипе кӗрешекен саккуна пӑснӑшӑн икӗ ҫул хушшинче республикӑра 588 ҫынна явап тыттарнӑ. Ҫав шутран сакӑр тӗслӗхре ҫул ҫитменнисене ҫак сиенлӗ йӑлапа йӑлана явӑҫтарнӑшӑн. Ача-пӑча лапамӗнче пирус туртма вӗрентекенсене те алӑран тытнӑ. Штрафсен пӗтӗмӗшле шучӗ 260 пин тенкӗпе танлашнӑ. Хальхи вӑхӑт тӗлне йӗркене пӑсакансенчен 170 пин тенкӗ шыраса илнӗ. Пирус туртма чаракан саккуна 2013 ҫулхи ҫӗртмен пӗрремӗшӗнче йышӑннӑ. Вӑхӑт нумаях иртмен пулин те саккун витӗмӗ пурах. Шкул, университет, стадион, ача-пӑча лапамӗсемпе пахчисен таврашӗнче, больницӑра, самолетпа метрора тата ытти транспортра пирус туртма юрамасть. Сиенлӗ ҫак йӑлапа туслисен ҫав учрежденисенчен 15 метр айккинче пулмалла. Пӗлтӗр саккуна тата хытарнӑ. Хӑна ҫурчӗсенче, кафесенче, барсемпе ресторансенче, суту-илӳ центрӗсенче, чукун ҫул лапамӗсенче те чӗлӗм туртма чарнӑ. Пирус таврашне уҫҫӑн сутма тата ӑна рекламӑлама юрамасть. Раҫҫей Президенчӗ пуҫарӑвӗпе 2015-мӗш ҫулта литература ик ҫулталӑкӗ иртет. Чӑваш Енре вара республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑнпа пӗрлех Константин Иванов ҫулталӑкне ирттерме йышӑннӑ. Вӗсене сӑнарлакан эмблемӑсен конкурсне ҫак кунсенче пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Енре Константин Иванов ҫулталӑкне халалланӑ элем конкурсне 24 ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсен йышӗнче ӳнер ӗҫченӗсен, студентсем пулнӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче Чӑваш наци музейӗн ӗҫченӗ Алексей Поляков ҫӗнтернӗ. Республикӑри культура министерстви Константин Иванова халалланӑ регионсен хушшинче иртекен конкурс пуҫарнӑ. Унта илемлӗ хайлавсем ҫыракан, вулакан авторсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсем 40 ҫултан аслӑрах пулмалла мар. Конкурс юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗччен иртет. Ӗҫсене электрон адреспа ярса памалла. 64 22 34 номерпе шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитет. Уява пурте тивӗҫлӗ ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Шелттем ялӗнче пурӑнакансем те акӑ паттӑрсене асра тытса Мухтав йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑрту ирттерчӗҫ. Ҫӗнӗ Шелттем ялӗнчи шкул стадионне хӗллехи спорта кӑмӑллакансем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Вӗсем хушшинче яшсемпе хӗрсем кӑна мар, пӗчӗккисемпе аслӑ ӑру ҫыннисем те. Йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗсем ҫак тӑрӑхра ытти ҫул та иртнӗ. Анчах та кӑҫал уява Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫӗнтерӳҫисене халалланӑран ун сумӗ татах ӳсет. Ҫак соревнованисен ӑмӑртусен тӗллевӗ пӗрремӗш вӑл ачасене спортпа туслаштарасси тата ҫак спорт мероприятисене усӑ курса пирӗн ҫӗршыври ҫак питӗ пысӑк пулӑма халалласа ӑна ачасен, ашшӗ-амӑшӗсен пуҫӗнче, асӗнче ҫӗнетсе хӑварса яланлӑхах манмалла мар ҫирӗплетсе хӑварас тесе. Ҫӗнтерӳҫӗсене панӑ парнесем те ҫак тӗллеве пурнӑҫлама тивӗҫ. Йӗлтӗрсемпе волейбол мечӗкӗсемпе вӗсем пӗрре мар усӑ курӗҫ-ха. Паллах, ҫӗнтерӳҫӗсене пӗрремӗшсен шутне лекме ҫӑмӑл пулмарӗ. Анчах та асаттесемпе асаннесен паттӑрлӑхӗ хавхалантарать вӗсене. Пирӗн ҫав ҫӗнтерӗвӗн хакне манмалла мар, паттӑрсен ячӗсене ҫӗклеме тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа тепӗр кӑларӑмччен сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.